Čika Zagora, starobosanski kuhar, pozdravlja sve dobre ljude i poručuje: kuhajte repu sa repom, da se zna da mi nismo repa bez korijena. I slušamo Staki Pisovića od nastavka. Tako je. Znači, svaki Zagor ima svoju sikiru, a svaka sikira sebi malj sjeće. Zato kuhajte repu i jedite repu. Da se zna da nismo mi repa bez korijena. To je pjesma iz mog rodnog kraja. Isto tuga u meni se javlja. To je pjesma iz mog rodnog kraja. Svuda se sunce rađa, lijepa svaka je zemlja, kao što je Bosna moja, na svijetu ljepše nema. Kao što je Bosna moja, na svijetu ljepše nema. Radio Glas Drine. To repa je već provrila ili provrijela, Glas Drine. prorepila. A poslije ćemo malo ovako ovi kestena, morona, jel? Kestene morone staviti u luta kao stranac. Evo, ovo ćemo staviti ovo. Dole imaju rupe. To se poslije stavi kesten tu, poklopi, zakači se i imamo pečene kestene, jel tako? Kao stranac. Svuda se sunce rađa, lijepa svaka je zemlja, kao što je Bosna moja, na svijetu ljepše nema. To je to. To ćemo malo kasnije. Moramo prvo repi pružiti šansu da ima rep, pa ćemo onda kestenove. Peći kestenove da jedemo, ako Bog. Ne zarezate, ne? Molim? Ne zarezate. A ništa, ne treba zarezat kestane, samo ih staviš ovo i poklopiš da to ne frca, znaš. Moram kući poći, jer gorak je život u samoći. Neću da me pritiska tuđina, jer Bosna je majka Bosancima. Čika Zagor može sada ovu sikiru da ostavi, jel tako? Tako. Polako možemo i naočale skinti. Sunce rađa, lijepa svaka je zemlja. Tako.
Znači, da se raspremimo. Pa ćemo poslije to opet, kad budemo kestene pekli, ovući. Evo bravo, sapiti svaka čast. A idemo dalje. Kaže za Roku i ogradu. Za Rogu i ogradu. Ako Bog da u Stokenalu. Đani Budalica. Znam ti prozor, znam ti broj, lutalicu ti u kuću ne puštaš, tužan je život. Radio Glas Drine.